Ӗнер Чӑваш Енри тата кӳршӗ регионсенчи хӑш-пӗр районта ҫил-тӑвӑл алхаснӑ. Чылай ҫӗрте йывӑҫсем йӑваннӑ, электропралуксем татӑлнӑ. Паян Патӑрьел районӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлерӗ. Урамри сывлӑш температури 31 градуса ҫитнӗччӗ, ӑшӑччӗ, майкӑпа та ҫӳреме пулатчӗ. Ну, анчах та кӑнтӑрла иртсен, ҫав пӗр сехетсенче хыҫҫӑн мӗн енчен Алатырь енчи вӑрман еннелле пӑхсан кӑвак енчен пӗлӗтсем туха пуҫларӗҫ. Ҫав пӗлӗтсем вӗсем хӑвӑрт-хӑвӑрт шуса килнипе ҫав иккӗсем сехетре Патӑрьел район территорийӗнче ҫумӑр ҫума пуҫларӗ. Шӑмӑршӑ, Патӑрьел, Елчӗк районӗсенче ҫил-тӑвӑллӑ ҫумӑр никама та хӗрхенмен. Телее, ҫынсем аманман. Тутар Сӑкӑтӗнчи шкулта инкек вӑхӑтӗнче ачасен уроксем вӗҫленнӗ. Кунта вырнаҫнӑ ача садӗнче ҫеҫ ҫирӗме яхӑн ҫын пулнӑ. Вӑл шутра ачасем те. Кӗске вӑхӑтра шкул тӑррине илсе кайнӑ. Халӗ ачасем вӑхӑтлӑха шкула ҫӳреймеҫҫӗ. Ҫурта юсама сахалтан та виҫӗ эрне кирлӗ пулать. Вӑтам тата аслӑ класра вӗренекенсем вӑхӑтлӑха ултӑ ҫухрӑмра вырнаҫнӑ Сӑкӑт шкулне ҫӳрӗҫ. Вӑл 200 ачана йышӑнма пултарать. Кӗҫӗн классене вара Алманчӑри шкула турттарӗҫ. Паянхи куна шкул ачисем, аслӑ класра вӗренекенсем, ҫавӑн пекех учительсем, унсӑр пуҫҫӑр кунти районти строительсем икӗ бригадӑпа ҫак авариллӗ ӗҫсене туса ирттереҫҫӗ. Хӑйсен вӗсем каланӑ, строительсем каланӑ тӑрӑх пӗтӗмӗшле ҫак ӗҫсене вӗсем виҫӗ эрнере туса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Тутар Сӑкӑт ялӗнче 30 ҫурт шар курнӑ. Вӗсенчен 70 процентне хуҫисем страхланӑ. Паян иртенпех страхлакан компани ӗҫченӗсем килсерен ҫӳресе ҫут ҫанталӑк сиен кӳнине хак параҫҫӗ. Пирӗн патӑрта страхланисене акт ҫырса килтӗмӗр эпир уже паян, фотографировать туса килтӗмӗр. Ырана уже пирӗн расчет готовы пулать. Виҫӗ кун хушшинче тӳлесе паратпӑр терӗмӗр ӗнтӗ. Валиевсен килӗнче ҫил-тӑвӑл тивмен вырӑн юлман. Ҫуртран пуҫласа вите-мунча таранах шар курнӑ. Ҫурта страхламан пулнӑ, халӗ кӳршӗсемпе пӗтӗм ял ҫыннисен пулӑшнипе ӗҫсен ҫуррине вӗҫленӗ ӗнтӗ. Ятарлӑ ларура Михаил Игнатьев ытти социаллӑ объектсене те тимлӗ тӗрӗслеме хушрӗ. Строительство министерствин кӗске вӑхӑтра арканнӑ учрежденисене тишкермелле. Подрядчик вӗсене йӗркене пӑхӑнса тунине тӗрӗслемелле. Йывӑрлӑхра никама та пӑрахмастпӑр, пурне те пулӑшатпӑр, терӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров, Игорь Зверев.